Misterios ocultos con Mayra Berenice. La NASA ha publicado en el portal SoundCloud una compilación de sonidos escalofriantes del sistema solar. Una lista de reproducción que contiene 22 fragmentos de sonidos del espacio, desde el rugido de los rayos en Júpiter hasta el sonido del paso de un cometa. A tiempo para Halloween, hemos preparado esta recopilación de los elusivos sonidos de los planetas, aullidos y silbidos de helio, que seguramente les pondrán la piel de gallina. La descripción de la lista está en el canal de la NASA, en la plataforma musical. Para crear esta compilación, los científicos convirtieron en ondas de sonido las emisiones de radio obtenidas durante las distintas misiones de la Agencia Espacial. Esta publicación muestra una nueva y sorprendente perspectiva de los planetas y otros objetos de nuestro sistema solar. Adentrándose en lo más profundo de nuestro universo, las valientes naves espaciales recorren el cosmos tomando imágenes de maravillas celestes. Algunas naves espaciales tienen instrumentos capaces de capturar emisiones de radio. Cuando los científicos los convierten en ondas sonoras, los resultados son espeluznantes, dice la NASA. La lista incluye una grabación del momento en que la nave Juno cruzó el límite del campo magnético de Júpiter en junio del 2016. Además, la compilación contiene varias grabaciones de la misión de Cassini en Saturno.